en Argentina. En Río Negro. En las puertas de nuestra inmensa Patagonia. Hay una ruta que nos lleva a un territorio soñado. La ruta de Viedma y los acantilados. Recorrer la gran ciudad que bordea el Río Negro. Descubrir un paraíso para el descanso y la aventura. Convertirse en navegante del río más grande del sur argentino. Es el encanto de Viedma. Es la belleza de la capital histórica de la Patagonia. Es revivir el pasado en sus museos, en su arquitectura, en su rico patrimonio cultural. Es sentir la pasión de los deportes, compartir la alegría de las fiestas autóctonas y disfrutar el contacto con la naturaleza. Y la ruta continúa. Allí, donde la meseta se funde con el mar. Allí nacen los primeros acantilados del litoral patagónico. Y allí nos espera el cóndor, con sus vistas cautivantes, con sus balnearios de arenas infinitas, con fascinantes deportes impulsados por el viento. Allí nos espera la atracción de la pesca y las fiestas para celebrar el mar. El avistaje de miles de aves y la colonia de loros barranqueros más grande del mundo. Los tesoros no siempre se encuentran a simple vista. Algunos los descubre el mar. Cuando las aguas bajan, los piletones de la lobería quedan a la vista, formados por la erosión natural del mar sobre las rocas. Una maravilla única de la costa de Río Negro. Una playa protegida del viento por altos acantilados. Y la ruta continúa. Más de 4.000 criaturas nos dan la bienvenida. Más de 4.000 lobos marinos viven en Punta Bermeja, formando la mayor colonia de la Patagonia Argentina. Y más de 300 metros de pasarelas con balcones y miradores nos permiten contemplarlos. Una reserva faunística que nos invita a conocer la vida. Todavía quedan territorios vírgenes. Cuando los médanos son más anchos y las aguas más profundas, estamos en Bahía Rosas. Estamos en el lugar ideal para la pesca costera del tiburón. Cuando la costa pierde altura y son bajos los acantilados, llegamos a Bahía Creek. Llegamos a un mundo de playas amplias y belleza inolvidable. Cuando las aves nos guían hacia un mundo de caletas, médanos y playas, estamos
en Caleta de los Loros. Estamos en una reserva natural valiosa para descubrir la fauna autóctona. Y cuando el sol se oculta bajo las copas de los tamariscos, descubrimos Punta Mejillón. Descubrimos un balneario de aguas cristalinas, con todo lo que necesitamos para vivir días de placer y tranquilidad.